Bienvenidos y bienvenidas a Videos Educativos Lupi Mena. Aprendamos los sonidos de las letras. A de avión. Para pronunciar la A se debe de abrir la boquita. Así como observan aquí los dibujos. La B de balón se pronuncia y se deben unir los dos labios para pronunciar. La C suena cuando va con la A, la O y la U. Entonces dice K, Ko, Ku. Pero también puede sonar como una serpiente. Y se pronuncia con la E, C, con la I, si. La Che. La letra Che, para pronunciarla debemos unir nuestros dientes. Por ejemplo, si decimos chorro, o si decimos como le hace el trencito, chucu, chucu, chucu. Y el sonido es similar a un estornudo. Miren, ch. La D de diente suena D. Y deben de tener de esta forma su boquita, D. Y que les tope la lengüita en los dientes. La E de estrella suena E y se pone entreabierta la boquita. La F de frijol suena como un gatito cuando se enoja. Y se debe de poner la boquita semicerrada y sacar el aire por el orificio de los dientes. Así como se les muestra en este dibujo. La G suena G. Suena G. Como cuando estamos tomando agua y hacemos gargara. Así. Suena G. La letra H es una letra mudita. Esta no se debe pronunciar, pero sí se debe de escribir en algunas palabras. Miren, aquí los niños le están diciendo que no se pronuncia, no tiene sonido, pero cuando la acompaña una vocal, se pronuncia el nombre de la vocal. Por ejemplo, hoja lleva H y después la letrita O. Hormiga, de igual manera, lleva H y después la letrita O. Entonces, aunque no se pronuncia, sí debe de escribirse en algunas palabras. La I, unimos los dientitos para pronunciarla. Es la I de iglesia. La J suena, miren, así como aquí en el dibujito, que les pone como que lanzaron a alguien y se oye un sonido. Así se pronuncia la J. Y miren cómo se pone la boquita cuando se hace el sonido. Semiabiertos los dientes y los labios. Esta es la K de kiwi y suena. Cuando alguien golpea la puerta se oye k, k, k. Así suena la letrita K. Tenemos aquí la letrita L de luna. Y la L de luna suena Se tiene que poner la lengüita detrás de los dientes en la parte de arriba de nuestra boca. Los dientitos que están arriba de nuestra boca, los dientitos superiores de nuestra boca, detrás de ellos debemos de poner la lengüita para pronunciarla.
y suena Esta es la letra L. La letra L suena como un taladro. Si ustedes han visto o alguna vez han escuchado o pueden poner un video para poder escucharlo, los taladros suenan zzz. Así suena la L, suena zzz. Esta es la M de manzana. Cuando nosotros nos comemos un sorbete porque nos gusta mucho, decimos ¡qué rico! Así suena la M, suena unimos los dos labios y hacemos ese sonido. La N de avión. Al final, avión es una palabra que tiene N. La N también de navegar. Y la N suena así la vamos a pronunciar. Y vamos a poner la lengüita cerca de los dientes. Esta es la ñ de ñame. Ñame es una verdura y se pronuncia ñi. Cuando ustedes se ponen así como acá los deditos en la nariz, prueben hacerlo y verán que va a sonar ñi, ñi. Y también esta letra la lleva palabras, por ejemplo, como niño. Ahora tenemos la O. La O de ojo, la O de anteojos. Y la boquita debemos colocarla de esta forma. No tan abierta como la letrita A, pero sí siempre con una apertura. Miren así como está acá. O. Así se pronuncia la letrita O. Esta es la letrita P de pato. Y la letrita P suena como cuando las palomitas de maíz se están cocinando. Pídanle a su mamita que hagan ese experimento de poner a cocinar maíz para convertirlo en palomitas. Es un maíz especial que venden en los súper. Y cuando estén explotando las palomitas van a hacer el sonido de así suena la letrita P. Esta es la Q de queso. Y la Q se pronuncia similar al sonido que hace el gatito. Esta es la R de ratón. Y la R de ratón, miren cómo se pone la boca cuando se pronuncia. Y para que ustedes sientan, esta es una letra que se llama vibrante, porque al pronunciarla y tocarnos nuestro cuello, esta es la letrita R de ratón. Cuando ustedes la pronuncien, se deben de tocar el cuello, la garganta, porque ahí van a sentir ustedes una vibración. Se llama R vibrante. Pronunciémosla así como cuando el osito esté enojado. Esta es la S de sapo y suena como una serpiente. No queremos nunca ver una serpiente porque son muy peligrosas, pero el sonido es el que hacen las serpientes. Ese es el sonido de la S. Miren, entre los dientes les va a salir el aire. Ustedes pueden ponerse la manita en la boca cuando la pronuncian y van a sentir cómo el aire sale. Esta es la T de tijera y para pronunciarla vamos a unir
nuestros dientitos y vamos a entreabrir la boca y se pronuncia t, t, t. Esta es la U de uva y para pronunciarla vamos a casi cerrar los labios. Miren, hagámoslo. U. Esta letrita se llama V o B labidental. Le vamos a llamar V y la V de vaca se pronuncia V. Se pronuncia V. Así como hace la aspiradora cuando están haciendo limpieza. En alguna película posiblemente ustedes lo han visto, que la aspiradora hace ese ruido. Esta es la letra W y la W suena como el sonido cuando hay una tormenta. Vi. Y cuando pronunciamos una palabra con W, por ejemplo, Walter, Wilson, va a sonar de esa forma. Esta es la letra X. La letra X puede sonar como la letrita S cuando va en palabras como xilófono, pero también puede sonar X cuando va en palabras como examen. Esta letrita es la Y. A veces va a sonar como Z. Por ejemplo, en yo-yo suena Z. Pero también puede sonar como I. Cuando decimos Juan y Lorena, ahí suena como I cuando va entre palabras. Y finalmente tenemos la letra Z. La letra Z suena como una abejita. Y unimos los dientes para pronunciarla. La Z se usa en palabras como zapato o zapote. Estos son los sonidos de las letras que nos servirán para aprender a leer. Espera en el próximo video los sonidos de las sílabas. ¡Hasta pronto! Si te gustó este video, regálame un me gusta y suscríbete a mi canal. ¡Hasta pronto!